Pre nekih par godina preko jednog leta iz Madrida ka Beogradu dobijem virus. Nije u pitanju nikakva boleština, ne brinite, nije mi preneta nekakva nepoznata tropska groznica, već mi drugarica donela društvenu igru iz Španije. Našu verziju štampa Tranhis Games, no igra je izvorno na engleskom i ovaj banalni COVID simulator koji predstavlja zabavu za celu porodicu napravio je Goliath Games. Dobro mi došli nazad na tablu, a danas je na stolu virus. Kao što tradicija nalaže na kanalu, prvenstveno da zavirimo u sadržaj, koji je poprilično skroman. Kada otvorimo kartonsku kutiju, unutra nalazimo uputstvo, ovde na španskom, katalonskom i baskijskom jeziku, a zatim nalazimo i 70 kartica za igranje. I da, to je to. Virus predstavlja jednostavnu igru gdje je cilj da budete prvi koji će sklopiti zdrav organizam. To činite uz pomoć 4 organa u različitim bojama. Plavi mozak, crveno srce, zeleni želudac i žuta kocka. Svaki organ može da se štiti lekovima, također u propratnim bojama. Plavi lek za mozak, crveni za srce, zeleni za želudac i žuti za kosku. Postoje i virusi u istim bojama. Plavi, crveni, zeleni i žuti. Sljedeći koncepti daju kompleksnost i dubinski sadržaj virusu. Postoje zaraza, lečenje, vakcinacija, uništenje i imunizacija. Kada se na kartu organa odigra virus odgovarajuće boje, tada nastupa zaraza. Igranjem adekvatnog leka na zaraženi organ ubija se pomenuti virus i oboleli organ je izlečen, a kartice i leka i virusa se odbacuju. Isto tako, igranjem virusa na karticu leka, taj lek se uništava i također se iste karte odbacuju. Kartica virusa može se odigrati na već zaraženi organ. Kada organ oboli od druge kartice virusa, ona automatski postaje i uništen. Tada se sve tri kartice, i virusa i organa, odbacuju. Međutim, isto tako, lekovi se mogu stavljati na zdrav organ, što predstavlja vakcinaciju. Kada zdrav organ dobije 2 doze vakcine, onda on postaje imun. Imunizacijom organ postaje otporan na viruse i ne može se uništavati. Pored 4 osnovne boje, postoje i šarene karte. Šareni organ glumi bilo koji organ koji igraču trenutno nedostaje. Na primjer, ako igrač posjeduje želudac i mozak, šareni organ može biti i koska i srce, u zavisnosti od toga šta je sljedeći organ koji igrač spusti pred sebe. Međutim, upravo zbog te mogućnosti, šareni organ može da napadne bilo koji virus, nebitno koje boje. Šareni virus ima iste pogodnost, može da napadne bilo koji organ, no iste su i mane, bilo koji lek ga može uništiti. Slično je i sa šarenim lekom. Može da uništi bilo koji virus i da vakciniše bilo koji organ, no virus ma koje boje može da ga makne sa stola. Pored karata organa, virusa i lekova, imamo i tretmane, koji su okvireni ljubičastom bojom. Prvi tretman jeste transplantacija. Igrač može da zameni bilo koja 2 organa, nebitno da li su njegovi ili ne. Ti organi mogu biti različiti, mogu biti zaraženi, mogu biti i vakcinisani, ali imuni organi se ne smiju dirati. Drugi tretman jeste krađa organa. Igranjem ove karte, igrač krade tuđi organ koji on ne posjeduje i stavlja ga kod sebe. Isto kao i kod transplantacije, bilo koji organ osim imunih može da se ukrade. Sljedeća je epidemija. Igranjem epidemije, igrač sve viruse na svojim organima može da prebaci na tuđe, zdrave organe. Međutim, virusi se ne mogu prebaciti na zaraženi organ, a ni na vakcinisan ili imun. Pretposlednji tretman predstavlja gumena rukavica. Kada igrač odigra rukavicu, svi učesnici osim njega odbacuju svoje karte u rukama i vuku nove 3. Na posljednjem mjestu jeste lekarska greška. Ovom kartom igrač bira protivnika sa kojim će se zameniti kompletne organizme. Za ovu kartu ograničenja ne postoje. Broj organa može biti različit, nije bitno da li su organi zaraženi, vakcinisani, pa čak ni imuni. Pre nego što prođemo kako ide tok igre, želim da vam napomenem da je Tranhis Games uveo još jednu kartu, Fantoma. Igranjem ove prazne karte, igrač vuče posljednju kartu sa gomile odbačenih, te zatim ima izbor da tu kartu ili odigra ili zadrži. Zbog dodavanja 2 Fantoma, Tranhis Games verzija dolazi u 70 karata za igranje, a originalna Goliath Games verzija dolazi u 68. Sada, naoružani znanjem kako funkcionišu karte virusa, možete da probate svoju prvu partiju. Počnite deljenjem po 3 karte svakom učesniku. Ostatak karata stavite na sredinu stola. Ostavite mesta i za gomilu za odbacivanje karata pored. Odlučite ko će prvi da počne i igra će se dalje kretati u smeru kazaljke na satu. Svaki igrač kada je na redu ima 2 mogućnosti. Da ili odigra jednu kartu iz svoje ruke, ili odbaci svoje karte koliko želi. 1, 2 ili sve 3, te zatim vuče nove. Igrači uvek moraju da imaju 3 karte u rukama na početku i na kraju svojih poteza. Karte se igraju licem ka gore, organi se stavljaju ispred igrača, lekovi i virusi odgovarajućih boja igraju se na njih, a odigrani tretmani se licem ka gore stavljaju na gomilu za odbacivanje, kao i svaka druga odbačena karta. Partiju pobeđuje osoba koja prva ispred sebe ima 4 zdrava organa. Igra prestaje istog trenutka kada se to i dogodi. Ako se dogodi da ostanete bez karata da vučete, samo okrenite i promašajte gomilu za odbacivanje i eto novog špila. Virus je prosta i zabavna igra, koja svojim jednostavnim dizajnom uklanja jezičku barijeru, a pogodna je i za mlađe učesnike. U partijama koje traju 20 minuta može učestvovati od 2 osobe sve do 6. Oslonac i glavnu privlačnost virusa predstavlja
izbor između dva pristupa igranja. S jedne strane fokus na svoje organe i biti prvi koji će stići do cilja, ili s druge strane fokus na tuđe organe i njihovim uništavanjem maksimalno otežavanje protivnicima da pobede. Virus je jedna od igara koja se diči svojom jednostavnošću, ali i zabavi pri ponovljenim igranjima, te je sjajan izbor za porodično veče ili igru u kafiću s društvom. Zbog toga od nas dobija snažnu ocenu 8 kockica od mogućih 10. Pre nego što vas ostavim na miru, želim iz sveg srca da vam se zahvalim što ste odvojili vreme da odgledate ovaj video. Ako vam se dopao klip, lupite like. Za još sadržaja o društvenim igrama, subscribe i zarazite to zvonce. Ukoliko imate predlog koju još igru da obradimo, ostavite nam komentar dole. Na ekranu vam je sledeći video za koji YouTube misli da će vam se dopasti. Srećno igranje, želimo vam šestice i džokere!